Makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Iya ko to melo mabbicara keutamaan, iya tu ko ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkada, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam satu tahun kan engka. Dalam satu bulan juga ada. Dalam 24 jam engka to. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja yonroi massempajang, makanja yonroi tapakkoro, makanja yonroi massikiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh. Itu disebut sahara. Jadi, ya koki Korang itu nateppu Puang Allah Ta'ala makkada, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iya tiasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iya tu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedani di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu ero wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, ya ko telluppenne, tanre nappaki messo telluppenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi yako manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawa manre, tapi beristighfar. Itu ampai makanja ladde ibaca itu Sayyidul Istighfar ko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu laka bi ni'matika alayya wa abu laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Ah. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napalako makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi baca cicak ko wenni Muhammad, namati itu wenni iya jaminanna. Iya ko essoi, namati itu essoi iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanjala dan ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memang tokki, okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalo manontong. Pak mega silo manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudhu. Kalau sitongenna barakkana engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija, kilo masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya komeki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu kok imsak itu makanja sisengi sahur. Cuma de mina cocok ko meki manre nanre apa ya labarang itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurma kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Ini meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patamo koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawitiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawitiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawitiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawitiri nappaki rewe, pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawitiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawitiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, Lebbi remmui sempajang tahajud e de nijama daripada witiri. Seandainya memiliki. Ya kene ipakkajongi tu dua sempajang, maka kega ipitte, ko de nagenna wettue, witiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de tawittiri. Coba. Magai. Nasaba iya sempajang wittiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa. Kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Ah, purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri, tame mattahajud, de namarigaga. Tapaham ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namo mani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni tekko masigi e melo tama ya subuh e, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling mareppa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to. Kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, maka bani usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Jadi pakaian adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Ya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Jadi siapa engka tau madari makko tu terlambat monro leme-leme. Nasena nappi ji manu nappi iko matoa tu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaaten. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkedaki male sirakang, niatna iyatu dua, usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namo tu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalimai, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Napaki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah, wakkatte massempajang sunna, ai, salah itu. Iya, itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarwih, ada yang ambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta. Yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ya ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan, baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigaga. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang tutup. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada, kalau di syariat itu tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpue, paganjili. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki masso'na, alaki wae. Minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, berubah-ubah itu. Panas, dingin, panas, dingin, panas, dingin. Iya ko mapellai ni yemma, nappa tette sera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae sa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke ni pada tu wae sa tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa si inung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perutnya. Tupi di maderri minung ciceng mi tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de' tamadodo nyawa, de' tamadekka. Namo maraji jamangnge. Bahkan makkeda namo kalau tu nakkeda namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de' to tarakkang, ko iya dipakai. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke tinu paccappureng. Ko macekke ko laleng sumpangnge nappa iyemma, macekke tama lo laleng iyatu. Namo sipolosso de' tinung iyatu de' to tamadekka. Itu kuncinya. Jadi makanya ulama kita itu sudah mempelajari ilmu itu. Nah, cuma kadang-kadang anak monri nasaba kada, "Ah, maka mau ega wae idi mani bawa." Kecuali kalau puasa ya ndak boleh. Mestinya kan dipakai itu kalau kita yang berat. Iya, biasa kan engka tau makkeda ya paddekka ma tu, de' to maliwaseng. Tapi kalau puasa itu pasti keimanan, Bu. Teppa ipakeangngi. Tania galak. Pamake ga tau maraja, kalau maraja badanna gondrong, nappa tette 10, maini marenna. Iya. Engka to tau maka doko, maka galak mappuasa. Jadi tania awatangeng ko puasa, tapi teppa. Makanya dipanggil itu ya ayyuhalladzina amanu. Iya. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Itu kuncinya. Kemudian, mangajiki, ini penting juga. Iya ko mangajiki ko ramalangi, aja tabbilang temme. Jangan hitung hatam. Saya tidak sependapat itu. Walaupun niatnya nanti, kalau niatnya untuk mengaji, membaca banyak, tidak masalah. Tapi harus warattilil Qur'ana tartila. Tabacai Korangnge dengan bacaan yang tartil. Tapakanjaki menurut versitta. Tania to versinna tauwe. Aja takkeda majaji saddaku na tania to je tauwe yalo kurang. Ikomi. Maga makanjai menurut idi. Iyanaro aja takkedami. Oh, temma memang. Iya. Jadi, warattilil Qur'ana tartila, bacalah Al-Quran dengan tartil, tapakanjaki meti bacana. Menurut versitta. Aja na atto ati, lapaleng. Apa iya tu Korangngi pallapaleng. Jadi makkeda, maju si jela da cakkaruddu, kega togang kata baca ta cakkaruddu, pappisau si. Jadi jangan mengejar hatam ya. Kemudian iya ko purani temma Koratta ciceng, mesti tatingkatkangi. Aja takkeda mesi kappa temmai. Makanja ko Korang engkai bettuangenna. Salaini baca, wedding baca-baca to bettuangenna kada, oh, makkoro pe maknana. Iya. Tapi memang ko ramalangi tau panrita itu makkeda perbanyak membaca Al-Quran. Iya ko iya engka tau target i makkeda siddi geso siesso de namarigaga. Engka tau target i makkeda setiap satu waktu sholat, satu juz, tidak masalah. Yang penting aja nama korona. Baik, lestu memang. Jangan. Itu warattil Qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran dengan tartil. Jadi, tapi aja to sitaganggui tauwe. Kokkoki masigi bara'na. Loki massempajang loro. Monroni ko masigi mangaji-ngaji. Nangka to massempajang sunna aja to sio. A'udzubillah. Wah, iganggui tauwe. Cukup beristilahnya baca sesuai dengan indah menurut ukuratta, kemudian tidak mengganggu orang lain. Iya kokki bola, de namarigaga masuk, apalagi kokki kamarae. Ndak apa-apa keluar suara, supaya jin itu juga keluar. Pak, itu kongka bola, yonroi mangaji, nonroi malaikat. Karena khadamnya Al-Quran itu kan dijaga malaikat. Jadi kongka bola makapella yonroi, kan ka bola makotu makapella. Hawanya panas. Majjalang asewe, jala kipas e, na tuli mapella mui, ya, itu kuncinya. Baca Al-Quran. Karena memang ada beberapa larangan, Bu, termasuk de nawedding mattoba tau ku ilaleng kamara. Itu biasanya di tau mattoba kanuku ku ilaleng kamara. Oh, itu jadi masalah itu. Pak ya, jatuh jinna kanuku itu panas. De na memang tinro matanna tu teh. Liu okkonro tinrona cia matinro matanna, de namassu saliweng. Mapella pappeneddinna, itu jin kuku. Itu makanya dilarang memotong kuku di dalam kamar. Ya. Cuma mega to tau de to natoba, tapi natoi. Malante kanukunna naliu na lakone. Iya. Sebenarnya itu ko to mattoba, yang paling bagus itu hari Senin, hari Kamis sore, sama hari Jumat. Itu tellungesso to mattoba. Hari Senin, Kamis sore, hari Jumat. Iya ko maccikuru, paling bagus itu hari Rabu. Iya, Rabu atau Jumat. Cuma iya miko anak-anakta mabiccu mopi, makanja ko esso Raba, setiap Rabu kita cukur. Ko engka anak aroane, ena Raba takellusi, ena Raba takellusi. Kallia bani pakkellu. Katu masina. Anak kecil, yang maksud saya ini yang masih kecil. Iya, yang kalau ada anak bayi itu setiap hari Rabu cukur. Saya dapat di dalam kitab itu bahwa siapa yang bercukur setiap hari Rabu selama 40 Rabu, maka itu anaknya bisa menjadi seorang fuqaha, ahli fikih. Dimancaji tau panrita fikih, pafikih. Itu makanya ada pondok pesantren itu di Jawa, engka dua tellu tu pesantren okko Jawa. Santrinya itu kalau mendaftar, pas masuk di situ hari Rabu dicukur, setiap hari Rabu dicukur. Itu selama 40 Rabu, baru, ya, sekitar 10 bulan, 10 bulan lebih. Iya, hampir 10 bulan lah. Karena kan 4 minggu dalam 1 bulan. Makanya 10 bulan. Jadi, kan 40 Rabu. Ko engka anakta biccu, pura yakekai, ya kako yakekai, tappa memang ni ulu'na to. Esso agi-agi ni yakekai, potong rambutnya. Nanti berikutnya, hitung hari Rabu. Hari Rabu takellusi, hari Rabu takellu selama 40 Rabu. Insya Allah, anak kita itu bisa menjadi seorang ulama ahli fikih, ahli hukum. Jadi itu untuk maccikuru. Ini ko makkedaki, "Ih, labe ni." Ini untuk laki-laki ya. Nah, ko perempuan ka deni gondolo. Engka kamma si ibu-ibu, makkeda meka dupe maggondolo karabai. Ndak usah. Ini untuk anak-anak kita. Makanya ada yang saya dapat itu di kitab. Jadi itu kuncinya. Makanya, termasuk memotong kuku itu tadi, kalau dianjurkan itu kan dari jari telunjuk, jari tengah, jari manis, jari kelingking, baru ke ibu jari. Dimulai di kanan. Jadi ko to mattoba, pajello e jolo. Nappa datu limae, nappa macciccinge, nappa anak limae, nappa indo limae. Sebelah kanan, nappa lette lao kiri, yala si pajjelloe, datu limae, macciccinge, anak limae, nappa lao ki indo limae. Nappa iya ko ajewe diambil dari kanan ke kiri. Supaya de nakennaki penyakit kulit. Yaitu termasuk pano, katu biasa mabetti-betti. De nakenna ite akko tu ko makkiro batena mattoba. Kemudian yang kedua, itu tidak akan fakir. De nakasiasi. Iya. Namo tu mattoba yopi di keke dapi. Keke dapi, keke natta. Ya ko kejo anak lima nenda. Itu jadi kita ambil jari telunjuk dulu sebelah kanan. Tapi ajenne ki jolo, ah. Kecuali orang yang haid kalau perempuan. Ajenne ki jolo nappa mattoba. Itu paling utama. Disunahkan. Ajenne ki jolo nappa mattoba. Jadi pole ko pajjelloe, tayawa nappa rewe male indo limae. Nah, begitu. Supaya tidak kena pano. Ya, ko engka tau nakenna pano, demi nako tu batena mattoba. Tersinggung memang ni nakenna pano. Iya. Jadi itu kuncinya, Bu. Iya. Ada beberapa itu. Kalau memotong kuku kan begitu, tapi makkedaka na aja to ko kamara ya, nasaba iya tu jinge kan engka kiawana kanukue. Ah, iya kuileggai kanukue monroi jinna. Ah, iyana tu monro ko bolae na mapella tae nonroi bolana. Nah, itu kuncinya. Makanya orang tua dulu itu ilmunya luar biasa, Pak. Termasuk kenapa larangan orang tua itu dulu menyimpan pintu itu lurus dengan jalanan masuk. Biasa kan makkoro, siterru-terru. Pintunna palla'na, tama sillempu pintu bolana, nappa sillempu pintu kamara'na. Kan sebenarnya begini, jin itu kan lewat. Jaji dena, dega nonroi talleppo jingnge. Mappasiterru-terru mittama. Na iya tu lasae degaga lette kecuali jin yang memindahkan. Makanya ini tu jingnge palette lasa. Kan makkomiro. Ah, karena jin yang memindahkan penyakit, jin yang masuk ke dalam rumah dari jalanan yang ikut ke orang itu kemudian masuk, iyanatu namega tau ko tu maderri makkeda, maga mana tekkoro bola de mana nengka nasalai lasa. Makkero, makkedani maja bolana, tennia bolana maja. Iyaro lalenna jingnge nakkibuareng memang tama. Kan begitu. Ah, iyanatu ampai naanjurkan Nabitta itutu tangae ko melo ilabu matanna essoe. Tapi iusahakangngi dibuka sebelum masiang. Jadi buka, tutup jendela sebelum tenggelam matahari. Iyana pura sara'na macella'na matanna essoe, tatutuni jendelata, tutu toni pintutta. Aja ni tajeng lettu wenni. Kan itu. Ah, itu ampai waktu-waktu kan itu, Bu. Termasuk ya tu ko meni labu matanna essoe. Tapappisaui jolo jama-jamangnge. Ada di situ yang paling bagus dibaca. Baca empat surah. Wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Eppa surah. Ya ko macellani matanna essoe, 7 menne melona tama mangaribi, tabacani iyaro. Jadi Wasyams surah ke-91, Wal Lail surah ke-92, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Eppa surah ibaca. Makkeda tu to panrita, ya ko mubaca tu muamalkan iya tu, de nakenna ko lasa makaleleang. Iyatu lasa silelewe. Yang kedua, rezekimu seperti air hujan. Dalle'na iyatu tadi nappettu. Tapi jangan berkeliaran. Aja natuttello jokka. Yopi di anakta, pede melo ilabu matanna essoe nappi tu lima selfie. Sunset. Iya. Di situ banyak, makanya anak-anak itu dilarang bermain, disuruh tama ilala bola. Kemudian tutup. Ah, iya mi matu ko masianni, sudah sholat subuh, pita-pitana tabukkani pintue. Buka jendela. Iya ko tamaki bolata ka dua bere selleng to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu. Yang kedua di dalam Quran surah An-Nur, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Narekko tamako ri lalenna bolamu, bere sellengi alemu. Ini perintah. Jadi akkedaki jolo, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappaki makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko tottama bola. Itu salam. Iya ko ciaki ko kasiasi isa'na bolae, iya ko engka tau monro ko bolata tu mabessa mallolongeng deceng, baca Qul Huwallahu ketellu. Setiap masuk, aja moto ko yolona pintu ta to Qul Huwallahu, Allahu Samad, lampe ali. Maseleng matu bali bolata kada aga sina baca bali bolata makalada lampe don. Jadi masuk saja. Jadi ko tama kita, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," supaya tertutup pintu jin. Iyaro jingnge maccio ko idi, de naccio tama. Ibacani, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," supaya salamaki monri bolata, iyaro jingnge engka kilala boleh itu keluar. Malaikat rahmat yang tinggal. Tabaca mu iyaro? Assalamualaikum, Bami. Engka lalo cipul Bami. Assalamualaikum. Engka to makkeda Bami, kum. Ah, gaje tu muaseng. Jadi ini penting ya. Itu kan perintah, Bu. Jadi, kadangkala kita ini hal kebiasaan sehari-hari sebenarnya doa itu tidak dijalankan. Padahal itu pengaruhnya luar biasa dalam kehidupan. Iya moro batta amalkan aja na tamabela mattareka. Makkeda aga ibaca na to sogi aya iya bannaro. Pasti malemma tonroi bolata. Iya tu ko bola itu dua onroi yonroi mabbere selleng to. Tama dari pintu besar ke rumah. Kemudian dari rumah masuk ke kamar. Suruh to kio ko tu sunnah to. Jadi aja takkeda tama bang okki laleng pintu loppoe mabbere sellengi. Ya ko tama di kamar aja to mabbere selleng. Justru disuruh salam di situ. Apalagi orang yang sudah berkeluarga, karena ada jin namanya dasin dan dasimah. Itu yang mengganggu orang di kamar. Ena tu nengka tau to cia sideppe benena. Naseng paganggu-ganggu seddi ko manyawa moni-moni. Iya. Nasoro nasabela-bela ko cedde, de seddi to matinro. Itu yang anunya. Makanya baca itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama ki kamarata. Supaya dasin dan dasima itu keluar. Dia tidak mengganggu. Itu yang membuat orang kadang selingkuh. Itu dasin dan dasima. Itu yang menutup matanya orang supaya pasangannya tidak cantik lagi. Iya. Nakkeda magi je lakkaikku na makaleleanna modele'na. Itu dasin, dasima itu yang mengganggu. Iya. Jadi ko tamaki kamarata bere sellengi. Dibaca itu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ya, ko pole ko na pintu loppoe, baca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappa ko meloki masempo dalle te ko tilalenna, bacani qul huwallahu. Bisa satu kali, bisa tiga kali. Kalau ulama mengatakan afdalnya tiga kali. Ipatemmakangi Korang. Setiap masuk ki khatamkan Al-Quran masuknya. Itu kuncinya. Sama ko puraki massempajang. Padonna puraki massempajang assara. Saya itu sering sampaikan. Amalannya itu Sayyid Muhammad Saif Al-Maliki itu meletakkan tangan di perut sebelah kiri. Itu pura mabbere selleng, purani millau doang. Sebelum sholat sunnah, letakkan tangan kanan di perut sebelah kiri. Ibu jari ini agak didorong sedikit ke atas. Baru baca Alam Nasrah tiga kali. Nappa tabaca Qul Huwallahu ketellu. Patemmakangi Korang alewe. Nappa ibaca Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Rabbi yassir wa la tuassir tiga kali. Supaya kongka masalah itu diselesaikan orang. Tennia diselesaikan, ini selesai. Iya. Jadi itu kuncinya. Namanya orang yang biasa mengurus pejabat, aga, pakai itu. Sebelum makkadeki itu dibaca itu. Sebelum makkadeki massempajang sunnah. Di ko purani mabbere selleng, diletakkan tangan itu. Anak-anak kita itu tidak ada juga yang miskin. Degaga anakta tumoloi mana sussa marejjing. Iya. Jadi apalagi ko engka anakta massikola, engka anakta berusaha makerja, iya motu ta amalkan, insya Allah. Iya ko de tulle makkeda de siatu ya ulle rutingkangi, Alam Nasrah bawang na tabaca kasiratu dalam sehari. Aja na kurang. Pokokna idi meni sapparengi onro kenro-kenroi. Makkeda meki baca pura massempajang subuh, meki baca pura massempajang loro. Yang penting cukup 100 dalam sehari semalam. Degaga tau mancaji anak guru bija-bijanna, narekko namalkanni Alam Nasrah 100 kali itu dalam satu hari. Anak-anaknya itu diangkat posisinya. Iya. Aja mo takkeda Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Iya. Surah Al-Insyirah ya. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak. Jadi itu yang dibaca sampai akhir. Nah, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Itu dibaca, bisa dicicil. 20 sesudah sholat subuh, 20 sudah sholat duhur, pura sempajang asar baca si 20. Mangaribi baca si 20, pura sedang si 20, pas 100 toh. Iya. Bisa dicicil itu. Atau makkeda ya de ulle monro tudang, iya ko rewaki lo bolata, pole masigi. Tap alani tasbih, tabaca. Alam Nasrah, lettu ya ko mabela-bela bolata, lettu. Iya, apalagi ko 100 meter, oi, maegai baca itu. Iya, itu kuncinya. Makanya amalan itu, tapi minta berkahnya. Biasa ini deni lau. Amalan itu bisa kita jadikan sebagai tawassul untuk berdoa. Ko lettu ni 100 ilau ni. Eh, Puang, barakka'na ya wiridku, tapassalamakang untuk aleku, anak-anak dan keturunanku. Iya. Jadi aja makkeda, takkeda anakku, anak-anak dan keturunan.